Bienvenidos una vez más al canal. ¿Cómo arreglar grietas en paredes de drywall o paredes de yeso? Comencemos. Esta es la grieta que vamos a estar arreglando. La muestro con mi espátula para poder verla con más facilidad. Empieza desde la parte de arriba de la chimenea y termina más o menos donde está la moldura del techo. Empezamos por abrir más la grieta. Nos podemos ayudar con una navaja, con una espátula también, para remover todo lo que está quebrado. Necesitamos abrir más la grieta para tener espacio para la pasta o el yeso que vamos a estar aplicando. No tengan miedo si se hace la grieta un poquito más grande. Así podrá agarrar más del material que le vamos a estar aplicando. Así es como debe quedar. Ya bien removimos todo lo que estaba suelto, el material que estaba quebrado. Está lista para hacer nuestra primera aplicación de pasta o de el yeso. Estos son los materiales que vamos a estar usando y también las herramientas. Este es el yeso en polvo, 20 minutos. Significa que seca en 20 minutos. Tenemos la cinta adhesiva para estar reforzando la unión. Tenemos aquí también la pasta para la última aplicación, la pasta del terminado, y estaremos usando esta espátula de 8 pulgadas para revolver el yeso. Vamos a usar esta charola de 12 pulgadas también. Tenemos papel para cubrir, para no ensuciar las cosas que hay adentro de la casa. Se me estaba olvidando la lija también. Vamos a estar usando una lija de estas. Este es como un bloque. Es más fácil para lijar y estaremos usando el grado fino. Vamos a batir un poco del yeso en esta charola, agregándole un poco de agua. Esta es la consistencia que debe tener, ni muy aguada ni muy dura, para que no se escurra a la hora de aplicarla. Aplicamos el yeso dentro de la grieta, llenándola muy bien, y tenemos también la cinta adhesiva lista para ponerla encima. De esta manera. Y aplicamos otra capa más de yeso sobre la cinta para cubrirla bien. Aplicamos una segunda capa de yeso, esperando de 20 a 30 minutos entre la primera y la segunda capa. Y no ocupa muchas pasadas en realidad. Yo solo apliqué 2
con el 20 minutos y la capa final con el terminado. En total fueron 3. Está listo para la aplicación final. No necesitamos lijar porque cuando aplicamos tratamos de que quedara muy parejo, así es que nada más estoy quitando las orillas que estén un poquito levantadas. Para la última aplicación de yeso, antes de empezar a aplicar la pintura. Todavía no aplicamos la última mano, todavía no hemos lijado y ya se siente bien lisita la pared. Es hora de la aplicación final y vamos a estar usando este producto. ¿Qué pasó aquí? ¿No quiere salir? Esto pasa cuando está uno en vivo y en directo. Puras mermas. Ya la hemos batido con un poco de agua para que no se revele y se nos haga más fácil a la hora de trabajarla. Empezamos a aplicarla en la pared y pues de igual manera seguimos batallando porque no es fácil tener la cámara en una mano y estar aplicando el yeso con la otra, pero vamos a hacer nuestro mejor esfuerzo. Vamos a darle una buena pasada a todo donde hicimos el parche. Vamos a aplicarla muy bien para que tapemos todo, cualquier grieta, cualquier hoyo que no haya cubierto la pasta anterior que aplicamos. Esta es la última mano que le aplico. Casi está lista para lijar. Hoy no está muy soleado, así es que no seca tan rápido. Vamos a esperar unos 20 minutos más y estaremos empezando a lijar. Para lijar vamos a estar usando esta lija. Es del grano fino. En realidad no ocupamos mucho, solo le estaremos dando una pasada leve donde lo necesite. Lo empezamos a lijar. Después de lijar, sacudimos bien con un trapo húmedo para que no quede polvo y estará listo para aplicar la pintura. No necesitamos aplicar primer porque el material que aplicamos dice que no necesitamos primer antes de pintar. Hemos aplicado la primera pasada de pintura y se ve de esta manera. Aplicamos una segunda mano de pintura para cubrir todo lo que hemos arreglado. Aprovecho también para agradecerles por su apoyo, por ver mis videos. Ya somos varios en el canal y con su apoyo seguiremos creciendo.
Este es el resultado final después de 3 manos de pintura. Gracias por el apoyo y nos vemos en un próximo video.